Welcome back to my channel, Mas Bro. Oke, di siang hari ini lagi panas nih cuacanya. Gue mau unboxing mystery box. Nggak tahu nih dari siapa. Ya kan, mystery box nih segede ini. Mystery boxnya. Oke, kita buka aja langsung. Ini beneran nih. Tinggiin aja. Ini apaan nih? Buka aja, udah. Bom. Gila. Ada jual. Oh, buat ini. Gila, trik ribuan. Ada lem. Wah, gila guys. Udah mau kayak jadi jadi youtuber beneran nih. Bukan kan? Ini Lihat ini nih. Ada apa nih? Tripod nih, kayak tripod. Ini bukanya gimana nih? Kampungan gue. Oh gini. 2 meter itu tingginya. Tinggi banget. Keras lah. Batunya keras. Batunya keras. Ini nyangkut ke sini. Pause dulu aja. Ya udah. Iya, ternyata dalamnya tuh museum. Ini ada 3 warna, white black, soft black, sama brown black. Pencet dulu yang power banknya. Ini warnanya white light. Ini white light, tadi soft light. Ini warm light. Soft light, white light, sama warm light. Dia modelannya sebenarnya dicolokin ke dapurnya. Kalau misalnya ini lagi di luar, jadi kan pakai powerbank. Powerbank mereknya Romos. Romo. Terus juga ini mereknya Mixio. Ya, jadi ya penampakannya seperti ini guys. Ini namanya apa ya? Lampu LED buat penerangan, buat bikin konten. Ini bisa diubah awalnya bisa diubah. Selamat ulang tahun. Pandangannya sehat selalu. Terima kasih Pak. Ini bisa di Aku siang ke sana buat ke Johar tadi.
ntar ditaruh HP ini bisa ditaruh HP ini lampu. Oke, segitu aja video dari gua unboxing lampu LED buat itu buat bikin konten. Oke, jika kalian suka video gua jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke guys.